Sob manu ke moi la channel te welcome kuri ase. Aji etu la khuri te na, etu stainless bi ase, moi jungle para kali anishe. Enia kurina moi etia etu bamboo la te na box te etu replace kuribole ase de. Yate lagai na pali bole ase, etu bhangai di ase. Etu bhanga piche te sabi de. Etu la bitor te tai la ghor thakibo. Ajikali stainless bi pabole bishi tan ase de. Etu para moikhan paishile nachare ani kena nijor ghor te pale aro etu la hani pabole tu bishi dikdar ase. Etia tu bhangi jaise sabi de. Je etu ase. Je etu khan tu sob uthai kena etu bamboo te thali bole ase de. Giant bamboo ase etu. Etu uthai kena enika thali. Sai thakibi de. Etu taila ama la ghor na, etu bacha kura la ghor na, etu tu alag te rakhi de. Enika alag ekta jaga te rakhi dibo. Aro etu niche phale te empty space phale te tu tai laga hani na, hani bana la jaga etu alag enika rakhi thake. Enia hoile tu ami khan harvest time te tu niche phale te hi olop khulibo, ena kurina hani ekla ulai lobo, aro taila ghor te ni aro rakhi diye. Sabi de, hey. Moikhan jungle te jaishile etu khuri tu, etu muria la khuri te paishe de. Etu pa piche te moikhan etu chinsa para kati kena anishe. Aro hani tu ulai loishe moikhan jungle para na. Etu ulai loishe etia tu. Te taila ama tu bitor te lagai di ase. Etu kok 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 maribo na. Kok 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 mari kena ama tu bitor te khushibole di ase. Aro etu bi khushai dibo na. Ena kurina kure de. Next time te apni khan bi paishe koile ena ani kena pale bi. Ami khan etu stainless bi tu hoile tu. Etu la ama pabole tu bishi tan ase, etu para hani bi pabole tan hoi jaise. Etu para apni khan ene waste na kuri kena ani kena ghor te pali lobi. Jiti paishe koile toh. Etia tu pantia shur na. Etu moikhan pantia piche te uthai kena ene rakhi thakibo. Piche te ama khan bahar te uri na thaka khan tu bitor te ahi jabo. Bitor te aha piche te koti rakhibole bhal para uthai na rakhibole ase de. To rishi para ena pantia piche te side side te aro etu